Paman kéngkén telu. Nah, jani mbok lakar ngaukin sisia Ida Hyang Betari. Oh, watek sisia sedaya. Nah, sisia, sisia, mbok. Dagang, dagang déwéké lo. Nah, jani tangkil ring arep Ida Hyang Betari Kidul. Ah, kong sisianku sedaya lah kénak pada kumatur kutingan ika. Aku Hyang Betari. Kayang punapa? Angin sisia brasa. Ah, kong sisianku sedaya boya ingan ika. Mangké wakakena marikanang karnan tekan desa. Apan mangké dina mahutama. Lah kénak pepareng lawan sira Hyang Ibu. Tansah beberaya ada dali paluan tenikanang sida semosana. Pangkadiang paran, nah pada kumatur puyan ika. Yayan toning mangkana, lah pada nak rehakena kawisésan. Enak lumujuk kita marikanang marga sana. Marga tiga, catus patih, pamukang séta. Watekan kanang pemuonan. Watekan sisianku pura sama. Buta kala, buta kali, yakin sétan, samar, gamang, merangké-merangké kitan itu. Enak pada ada dali lawan sira Hyang Betari Kidul. Ona kamu pakena salur kanang rahim ati, maka padiosan pasucian sira danyang dulu. Yatna yatna, ayo mangedoh, koi pamit. Nyata kali boya juta. Ayo, ayo. Ora kena makruh sisia pada kopar. Ada teka ane cenik, ada ane gedé, ada ane tua. Wah, makejang, makejang sisia kopar kawan Hyang Betari Baliwara. Pantian gargita, gargita.